Mimi ke nanglitum aphan puthot jangriso lapen phirui atomo si nangvan pithulo. Hako ahut jangriso pu inut amonit dolo lapen ilong ahavar along sai choklemlo. Haso arong along anuttin atum ta amen karjulong pen anta phereduk atum saidelo lapen bang atum chethan joijai saidelo lapen jangriso sok kheti kachoklem adim along phere meme ajontu api dolo lapen rong asor atum laso aphirui aphan theklonglo. Lapen labangso aphirui thepo aphu along voluki ason amir do, bonta laso ahidi along sok mepik an. Lasonsi jangriso abangke kam keklem chepadukpik. Lasi alangli hodaksi kheti choklemlo lapen asok ta mepik anlo lapen asok keme-ong ardik huphap anpinlo. Bonta alangli anisi aning dukviklo. Athe sok hingno pilaplo. Jangriso abang mathalo, laso asok ke habit apisi keponji pu alangli mathalo. Anke laso api aphan kenepji aphan lapen kepathi aphan mathalo, lapen ajovang ta laso api aphan kepathi aphan damlo. Bonta ajovang ta thangta theklonglesi arni paparbomlo. Anke jangriso abang laso api aphan kenepji irire detlo. Arnisi ajo alangli phirui thepo hidi ajo sok nangkecho theklonglo lapen aphirui abang sok chopilaplo. Sar-et abang aphirui aphan chir kanchim pen tok lutlo. Amat aphirui aphan pathi lotlo. Jangriso abang hem damsi chikhan damlo. Alangli phirui thepo kepathi alam. Lasonsi jangriso abang keso cholong loklo lapen so-o anlo puthot arni penke. Lasonsi arnisi alangli achor abang kaprek kaprek adovai bonai pilo. Alangli ahem asor aphan keso chepameji aphan. Bonta ko-an-e adovai bonaidet ta keso meme detlo. Lapen alangli keso asap ta me-i edetlo. Lasonsi keso pik ajok alangli apran damjuilo. Anke alangli arong asor atum anta aning dukvikvik anlo. Lasonsi irui aphi alangli atum katingneji aphan bor-i rintilo, akai along aphrang kedamji aphan. Hopta isi aphi jangriso achor lapen arong asor atum jangriso asai keklem along an damlo. Lapen jangriso ahidi theklonglo lapen alangli aphan chematha rintisi aning chepa-oi rintilo. Lasonsi jangriso achor aning duk pen hanglo. Jangriso, jangriso pu lasonsi jangriso ahem asor abang hanglo. Anke lasonsi jangriso achor amen hang pen nangchethak dunlo. Anke alangli arong asor atum konat pensi ase kevang ma pu laso ase arjulong pen adim ridunlo. Lasonsi ko-an-e ridun pen adim along an pale dunlo. Anke adim along an damlo lapen kotine angthor kangting alongsi ledam roklo. Anke alangli atum chini damlo, jangriso akarjong kedo adim lo pu. Lapen amen irpilo, Anke Jangriso akarjong ke laso ahavar alongsi akarjong dokoklo. Pini atomo ke la-ansi ington ikkoklo. Jongsi labangso Jangriso lapen Phirui atomo arju mesen pulo tangte share iktha lapen subscribe iktha, kardom.